sekarang kita mulai untuk mengajarkan kepada pasien terkait dengan batuk efektif. Yang pertama kita tahapnya ada apa aja ketika praktikum? Tahap apa? Tahap apa aja? Berinteraksi terus, interaksi terus. Hah? Apa aja? Terus terakhir evaluasi. Terus apa lagi? Kalian searching yang punya HP. Apa aja 5 tahap? Itu komunikasi terapeutik namanya. Apa? Apa? Iya, apa aja? Bacain dari awal. Interaksi, tahap orientasi, Ah. tahap validasi, tahap kerja, sama terminasi. Tuh, yang lain. Apa? Cari aja di ChatGPT. Tahap kerja, terminasi. Komunikasi terapeutik keperawatan sebelum mulai praktikum. Saat praktikum apa saja tahapnya? Orientasi nanti nggak sih? Perkenalan dulu, interaksi, orientasi, tahap kerja, terminasi. Enggak, perinteraksi, perkenalan, orientasi, tahap kerja, terminasi. Oke, yang pertama itu ada. Perinteraksi, Kemudian yang kedua, perkenalan, yang ketiga, orientasi, terus yang keempat, yang kelima, evaluasi. dan dokumentasi. Oke, yang pertama kita mempersiapkan diri kita terlebih dahulu. Kemudian setelah itu kita mempersiapkan alat. Setelah kita mempersiapkan alat, kita alatnya apa aja? Alatnya nggak banyak ya, alatnya cukup. Kadang itu kalau batuk efektif itu nggak menggunakan alat sama sekali ya. Paling yang digunakan adalah tisu atau handuk atau bengkok gitu, tergantung dari seberapa banyak batuk yang akan dia keluarkan. Fungsinya apa tuh batuk efektif? Itu membersihkan jalan nafas ya. Kalau ada pasien-pasien yang punya dahak, dahaknya bisa dikeluarkan. Kalau nggak bisa dengan batuk efektif itu kan terapi mandiri ya. Kalau nggak bisa kita menggunakan terapi sportif yang lain, pakai obat atau dengan menggunakan nebul ya, nebul untuk mengeluarkan dahaknya. Nah tadi batuk efektif itu hampir sama kayak sambil duduk. Batuk efektif itu hampir sama kayak napas dalam. Tadi napas dalam caranya seperti apa? Tangannya di dada sama di perut ya. Oke. Kemudian setelah itu ambil nafas panjang, tahan 3 detik, kemudian buang ke depan. Serius? Gak kayak gitu buangnya. Kamu tarik nafas beneran. Ya, tahan. Kemudian buang ke depan. Nah, oke. Demikian juga dengan batuk efektif. Kalian bisa menggunakan bantal atau kalian menggunakan tangan kalian. Tangannya disilangkan di pundak, kemudian tarik nafas 3 detik, 3 sampai 4 detik, kemudian ditahan, kemudian setelah itu batukan sebanyak 2 kali. Kurang lebih seperti itu. Kemudian ini bisa dilakukan 5 sampai dengan 10 kali ya. Sampai dengan
dahak atau pasien itu bisa lebih nyaman ya. Kemudian apa sih gunanya, apa sih yang kita evaluasi ketika kita sudah mengajarkan teknik batuk efektif? Yang pertama adalah napasnya. Napasnya itu suaranya seperti apa, kita menggunakan stetoskop. Kemudian kita lihat dahaknya. Dahaknya itu keluar apa enggak. Warna dahaknya itu warnanya seperti warna kuning kah, warna hijau, atau mungkin dia batuknya berdarah, warna merah, warna hitam, dan seterusnya, atau warna putih. Itu yang kita evaluasi dari batuk efektif, sambil bertanya terkait dengan respon pasien. Setelah kalian mengajarkan batuk efektifnya, dia menjadi lebih nyaman atau tidak. Posisi yang paling baik itu batuk efektif itu adalah posisi seperti ini ya. Kalaupun pasien nggak bisa, diposisikan semivolar. Semivolar itu berarti apa? Setengah duduk ya, setengah duduk gitu. Kalau posisi terlentang itu apa namanya? Kalau supinasi itu kesulitan untuk pasien batuk efektif ya, karena dia harus ditinggikan sedikit posisi dari kepalanya gitu, biar dahaknya bisa keluar, karena harus sesuai dengan gaya gravitasi kan, gitu. Oke, ada pertanyaan terkait dengan batuk efektif?